Weh, wak apo Datuk ni duk menengung ni? Siak doh lah weh. Punoh aye gok ni. Ngano duk menengung? Ado hal gapo? Kecek molek punoh aye, punoh aye, menja dok basa, duk punoh ro ingak budok. Oh, pade doh kito rung ni. Lapeh budok dan lapeh cucu kito doh. Cucu budok lawe. Oh. Bek dio jadi guni ni. Jadi guni ni. Oh, budok lawe nyuk, nyuk, nyuk. Alah. Mak sikit dulu. Tak apolah. Apo? Ni tengok dio di gano ni. Ha lah. Nanyo gak dio. Napok dio rusing-rusing, menengung-menengung, napok apo pun. Napok apo ke? Oh, hak napok ni. Oh, dio doh. Ni. Datuk ni tak sega. Kecek molek, kecek molek. Sega tak sega, kecek molek, kecek molek. Kecek molek. Kau dulu. Kecek molek. Mu mari dak kecek-kecek kenyih-kenyih, mu kena aku sapo dio ni awe. Mu kena aku sapo dio? Nati dulu, nati dulu, sabar dulu. Sabar dulu. Buke aku dak punoh ro, ke ingak budok, ingak budok. Buke, nati dulu nok royak. Nati dulu, sabar dulu. Royak. Royak. Aku nok denga, royak. Meteku kato buke kato tak sega. Kato tak sega. Mu kato gapo tadi, tak sega, tak sega, aku tak sir denga tu. Buke kato tak sega. Weh kato tengok sekali supo sedega. Aku supo sedega. Sedega. Iyo, awe, betul, awe, betul. Aku supo sedega. Sedega apo pala bubu? Pala bubu. Kecek molek, awe. Mu kecek sedak denga, awe, aku tak sedak denga pala bubu, pala bubu. Dio buke kato gitu. Buke ore kato pala bubu. Dio dah tengok sekali. Tengok sekali supo apo nu, ado sarak Amerika, supo George Bush. Iyo, betul weh. Betul, George Bush ado aku ni. Aku ni lah ore kayo dalam negeri sie. Aku mai suruh mu kena aku. Aku sapo dio mu kena kate. Dio kena, dio kena. Dio bak tak apo kena ni. Dak peti ni. Mano ni eh? Ha. Nok kena doh. Iyo. Iyo, mu kena sapo dio? Ni eh? Iyo. Ni lah baju. Aku buke suruh kena baju awe. Aku suruh kena aku habih tu tubuh ni awe. Ni eh? Iyo. Mu tengok molek. Jangan kedak aku, jawab kedak aku. Suruh meteku kena lah. Iyo, iyo. Mu tengok molek atah bawoh, mu tengok perabih awe. Aku lah negeri sie aku sore lah jangok. Nge pelai bakok lebih aku lagi. Aku bawoh ado taksi nayuk kayo, dega. Oh, kena doh. Iyo, mu kena sapo dio awe? Ni. Iyo. Ni lah rajo ambo. Iyo, awe. Rajo, rajo. Awe, betul, awe, betul. Rajo. Kena awe. Alah, betul awe. Pandai ambik ngupoh, ambik ngupoh awe. Ni tak jadi, tak pandai, tak pehe. Tak pehe, tak pehe. Rajo. Hidupku di hari ini, ku sebut namamu lagi. Kerana mabuk kasih sayang, tak leh duduk ku nampak baye. Sehingga sebab pikir. Apo ilmu demo pakai, buleh ku jadi begini. Sebenar rupo mu buke lawa, sapa aku dok mabuk pening, sehingga diriku kering. Hidupku di hari ini, ku sebut namamu lagi. Kerana mabuk kasih sayang, tak leh duduk ku nampak baye. Sehingga sebab pikir. Hidupku tak beso lagi, gilo mabuk kok tino. Buleh kato ingak hari-hari, kenak kali aku taremo. sudi ku nyanyo hidupku di hari ini, ku sebut namomu lagi, kerano mabuk kasih saye, tok leh duduk ku napok baye, sehinggo sebab pikir. Apo ilmu demo pakai, buleh ku jadi begini. Sebenar rupo mung buke lawa, sapa aku dok mabuk pening, sehinggo diriku kering. Hidupku di hari ini, ku sebut namomu lagi, kerano mabuk kasih saye, tok leh duduk ku napok baye. Hancur doh hok ku harap.